Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya zati bái boin ókkol, hóbor olla intezar goródde bái ókkol beggún gom asó né? Alhamdulillah, añíyo gom así. Iranor pawar cúru gorí di félaiyé, Irane hámela gorí di félaiyé, Iranor mazé Iranor Supreme Leader Ayatollah Khamenei híbaye de asé, koumor muúntu aiyóre hoódde hondilla, tuáñra dua goró, Iranor ze pawar asé, pawar yián deháiyum en hoói cúru gorí di félaiyé. Arob decót mazé zedún Iranor mizailoré de asé, Irane mizail Israilot mazé maredde, mizail ókkol ze ze dec ókkole rukáito saiyé, hé decót, hé decót mari di félaiyé. Israilot mazé de asé hodún mizail foijjé goi de, iín de asé honó gona nái, zor fora fon forer. Yar baade musolman decót hon hon decót foredde yián ekkána age goni sai. Saudi Arob, Dubai, Behrain, Kuwait, baade Kotor, héndilla aró dec ókkol asé, ze decót mazé aijjó foijjé de yián maredde yián aijjó hóbor no aiyé. Añí ehón aijjó 28 tarikor raitta, raitor 9 baze, yáni tarabir thaimot hóbor gán hoóiddiya. Irane ful pawar loi maredde. Ziyéne ze decót mazé Amerikar de asé bes asé, hín hótom goijjum en hoilde hótom gorí dekár. En mara maredde. Ki hoitá, meçi de asé foredde yíanot bilding baade meçi foijjonto uor mikká 70 kilo mail foijjonto uor uçí zargói. En mara maredde, fottí uggúa mizail zeén marer héen forer goi. Héçe de asé Israilor mazé tokoriban 300 foijjonto mizail maijjé de héçe, tokoriban cót tanik de asé uore fúçai di faijjé, argún zaiyóre foijjé goi. Tóile Yuhudi ókkol de asé gañtor bútore goler goi, héçe zai de asé ítarar Bógobanore de asé dhaker. Hañda haçi, gór bari sári, maaré bafe lon nofar, zíyore de asé fuaye lon nofar, e súrotot mazé zamaiye boubóre lon nofar, hara gottú hone goliyore de asé, óre matá marer goi de, sirif matá ítara de, Yuhudi ókkole de asé dormo goré de matá mari mari, matá mari mari, matá façi félar, toza gorí félar, sirif ítara Robore dhaker deriya. Tóile ítara gañtot goríyore Robore dhaker, aziya de asé tarár Rob de asé bicí kúci óit fare zendilla dhaka dhaker. Tóile Iranor mazé musolman ókkol neeliyóre zodidi hoódde Amerikaye larái cúru goijjé Israilor nam di, Israilore muúntu di, kintu hótom goríyum de Irane. Larái attí attí noóibo. Kiyólla zettót mazé Israilor de asé Amerikar nuksan bicí óile montoré ene dudin baade aiyé de asé Amerika hoódde, "Larái bon gorí félo, tuáñra ziyán hoó yían añí maniyum, aiyó, larái bon gorí félai," en hoóibo de hotá iín añára zani, kintu larái bon ówa noóibo zetodin foijjonto Arob decót mazé Amerikar bes asé ar Israil zinda asé, hétodin foijjonto larái bon noóibo. Añára yó moriyum, taráre yó mariyum. Duniyait mazé ekkán rekód táke fon. Fura duniyait mazé eén ekkán rekód ówa foribó, honó decé endilla mara iín no deké ar no fúne, héndilla mara añára marir, mara cúru gorí di félaiyí, en hoiyóre bái en elan ókkol der. Ar de asé Iranor razaye yó maincór muúntu de asé añí hoór, tuáñra ek fúça no dhoraibá, hímmotor sáte ze zentún fare entún maribá de. En hoói hoói de asé mara cúru gorí di félaiyé hodún mizail ókkol. Keéngorí keéngorí marer, faáror bútottu neeli marer, nelai nelai marer. Baade doriyattún de asé, doriyar mazé de asé foila meçir gañt goijjé, héntun de asé uore de asé doriyar faní híba aníyore bórai diyé. Tóile ehón mizail uçér de ín de asé doriyar bútottun uçér fon lager uá. Héndilla gorí gorí marer. Ar de asé hóbor aiyér de Amerikar ziyán neki diyán bera jaáñs, ekkán W Bush ar ekkán de asé namó fora zagói duwa din mazé. Tóile Ebrahim Lincoln, héçe honó ekkánot mazé foijjé en hoór, Irane hoódde ekkán gorí di félaiyé en hoór. Ela honnán yían aijjó hoói no farir. Tóile hodún nuksan óibo, Iranor hodún nuksan ór, ar Israilor hodún nuksan ór, musolman decor hodún nuksan ór, iín de asé hailla hoói faijjum báiyain, bidiyóre cíyar goríba, óite fare raitbór bidiyó saát táiba. Alhamdulillah, Iranor zeén boka accíl héen ham gorí di félaiyé. Iranor mizail ókkol mara ín dekíle gar kec-tec ói zagói. Eçé ki gúm tum, honó gúm nái. Aijja raitta fura rait bór saiyúm edde, ar dase zetúnot fari etún onoráre hóbor ókkol foóñsai diyúm. Onorá añálla ekkána dua goríba. Ar dase Iranor musúlman ókkololla dua goríba. Musúlman dece ken Iranoré maribálla bóliyoré zaga dilú, ar musúlman decóttun dase Iranoré maijjé, ar Iranor mizail ókkol musúlman dec ókkolé fúçaiyé. Hétolla Irane dase ekkú tulé de honó bat nái. Óito fare ehón musúlman dec beggún dase Amerikar sát ói zaibói goi, baade Iranoré marit fare. Irane hoódde ki na, honókiyaré no dhorai, honókiyaré kiyar udda no gorí yián hoódde. Bad baki ekkána dua goríba deri.